Ah, coglione! E mo che fai, eh? C'è qualcuno! Li conosco troppo bene, sti giochi di... No! Allora, il finto jumpscare nel jumpscare! Che dici, ah, non è vero che c'è... Lo vedi? Lo vedi? Stronzi! Comunque abbiamo scoperto una roba molto interessante da non tenere... Dobbiamo separarci e... Tutto bene? Ma che siamo? Sceni! Anzi, mi sono levato le cuffie per mettere un po' di pepe! Perché tramite le cuffie, lo capivi, indossavano! Sosciati! No, Lele, zitto! Troverò un pulsantino per metà la corrente e rimetta la corrente a tu... Insieme! Oh, vedi che non hai idea, Marzù? Ah! Porca madonna! No, non riesco a sentire! No, now... You can. Where are you? You're better than me! No, no, no! Who wants me? Aaah! Ah! We can't hide from forever! Ma che cazzo sapete con Mazzopro? Ma che cazzo è? No! Ah, c'è pure mia madre! Non mi toccare! Oddio, puttana, maledetta! Ah! Oddio, cane! Ma che cazzo sei matto? La famo pazza La famo folle La famo schiodata, fragica, frate Ah! Aristona Crema Buonasera Prima di andare qua Vado a metter Missing Piece Io, cane! Mamma mia, meno male che non c'avevo le cuffie Bravo, Jammo, bravo Che timing oggi per levarti le cuffie Meno male che sto gioco non so tanti jumps Per Mario World Ma meno male che è veramente fulgato No, frate, questi sono grosso sopracciglio da roccia Non mi convincono C'è la questione delle... Vi chastre i le fango Oڑa In grado di Ripperdale Obbb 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 Ombb Oggb Nick Ok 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 Aspetta aspetta tienila non l'ha levante Sento il bimbo Figa Intanto ti calmi Intanto non Prosto un trappolato Lasciami andare Porca madonna dio porco Prendi data Ma chi è? Zanunzano lungo? Zanunzano Ma f***a Orion Giammo dedicaci un bel discorso motivazionale Tu un blues drogo Ti giuro la madonna Sei madonna ti giuro che ci ho pensato mentre andavo su casa Ho detto voi vedi che scendo mi metto le cuffie e me becco l'alert Si opera Pare Outlast Allora io da qua ci sono arrivate Porca madonna Puttana stronzo Ma tu ma che cazzo sei? C'ho il volume a mille mi sono cagato in mano Oddio c'è l'accanto Oddio c'è l'accanto Quanto è spawnata accanto Io so sicuro che ce l'ho accanto Si Quanto duri Prendi data E se becca subito 5 minuti Biasi Già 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 prima Se dagli subito 5 minuti Dagli subito 5 minuti Barrella Mo' gli devo mettere io le mani dei monti Io ho paura che lui è una certa Farà tipo A E ti prende per il collo Abbinate la sequenza vabbè dai Ne ha trovati due Deciarizard sto sculato mica uno Nooo Ahhhh G värld Ahhhh Sì Ma quella è scilla ADDIO CARE Ragazzi vabbè Ma comunque non va bene Questo è un gioco C'è Porco dio della broia, Dio! Un grande piuma del zoom Pensavo che non ci saremmo mai più rivisti Vabbè, mo' mi giro e scappo, vabbè, mo' mi giro e scappo Mo' vado a sinistra con l1 tenuto premuto Non ti ho guardato l'imera! No, dai, dai, sono morto! Moio, moio, sti cazzi, non me ne prendo un cazzo Giocato, grande Porco, Gesù, povero! Sisi, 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 sisi! Take a map. E' brutto come la fame! Vado, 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 vado! No, non mi toccare! Non mi toccare! Non mi toccare! Non mi toccare, non mi toccare, non mi toccare! No, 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 no! Ciao cucciolo, chi è? Fialo? Fialo, ma che cazzo te balli, porco Dio? Cazzo, non mi toccare. Ma tu sei scemo nel culo del culo! Oddio! Sembra che questa povera gente sia minacciata da forze del tutto inesplicabili. Come ove che si agitano nel bosco, spiriti del passato e una bambina che e' forse in pericolo. Cica teoricamente! le palle a fuoco chiare valle non è come il 4k non serve a un cazzo se gli ai punti la luce ma che spiega l'intensivazione madre santa